Ata begoù lipous ha begoù lichous, hiriv on tremenet dre Blougastell hag em eus digaset aozenn ar vro da Leila. Sivi! Ata chef, penaos eo? Mont a ra. Bon. Setu frouezh muiañ-karet ar Vretoned. Aozañ un dibenn-pred gant Sivi n'eo ket un difi. Gwashoc'h 'm eus bet, ur prof ne lavaran ket, met peadra d'ober un dibenn-pred brav da'm soñj. Bon, ha peseurt hini 'peus c'hoant ober? Soñjet em eus en ur wastellenn sivi. Oh, gant gwasell jen hag dien diplomat, zenier. Ya, trist. Ha neuze evit ober ar wastellenn jen, hon eus ezhomm vioù, sukr, bleud, hag evit an dienn hon efe ezhomm kaout dienn, vioù, laezh, sukr, un tamm vanilh evit ar blaz, Amidon pe fekulenn maiz ha gelatine. Neuze kregiñ a rimp gant ar wastellenn jen. Da gentañ, lakaat ar sukr hag ar vioù. Kemmeskañ. Gant an dra-se? Ya. Ur fust. Ah. Lakaet e vezo en un dour-gib. Lakaet zo bet dour da dommañ? Setu. Ok. Gellout a rez leuskel Ah. e-barzh Dizehan? dizehan. Nann, marteze me zo daou. Oh ya, mar plij ro an dorn, te marteze. N'eo ket dav bezañ ober bihan, hein, tranquille mod-se. Ah. C'hoant peus klas da lakaat da viz e-barzh da welet ma 'z eo. Oh là. Pikara. Poent eo, da'm soñj. Lakaet e vo. Lakaet e vo er robot. Lakaat a ri ar robot da dreiñ buan. Buan? Founnus. Met da genderc'hel e vo tamouezet ar bleud. Matre. Sellet mar ur ruban, Oh. ha eo ober ur ruban mat eo. Ha lakaet e vo e-barzh neuze? Setu, lakaet e vo e teir gwech, ma Teir lavar gwech, mat. gant an dra-se, dousik. Dousik. N'ez eus bleud ebet ken. Vez ket gwelet quoi. Oh. Ret eo klask e vefe ar memes kementad a dienn e pep lec'h. Prest er forn 'pad dek munutenn 180 derez. Gouzout a rez petra eo un dienn diplomat? Un tamm pe damm, mais... Bez' eus daou dienn, lipig pastezer hag dienn hag a vo lakaet da sevel. An daou kemmesket a ra dienn diplomat. Ok, neuze e ranker krogiñ gant an dienn pastezer. Lakaet e vo al lez da dommañ. Lak skrabet e vo ar vanilh. Lakaet e vo memestra an daou el lez. Lakaet e vo ar suk, ar fekulenn. Me ar pezh a blijin a zo kemmeskañ an daou asambles mod-se n'ez eus pouloud ebet. Ah. Ar melen-vioù ha kemmeskañ. Setu. Aze lakaet eo bet dour yen. Ha lakaet e vo ar gelatin evit ma dalc'hfe mat ar gwastell en he za. Ah, ok. Sell, da'm soñj emañ al lez o virviñ. Ya. Prest eo. Prest eo. Lakaet e vo un tammig. Derc'hel a ran ar volenn ma peus c'hoant. Ya. Ar pezh pouezusañ eo arabat e vefe ar vioù o poazhañ gant al lez tomm. Ha lakaet e vo en-dro Er er gastelo. gastolodenn. Hag aze eo e rankimp kaout nerzh. Ya. Kemmeskañ, kemmeskañ, kemmeskañ. Seblantout a ra bezañ lipig mayonnaise. Hop. Penaos eo gant ar gelatine? Mat eo. Lak Lakaat an e-barzh Tout Ya, ya. Allez. Ha teuziñ raio gant an tommder. Lakaet e vo er yenerez da yenad. Se zo dienn, nemet na suk na netra e-barzh. Netra. Hop. Ha lakaet e vo an daou asambles. Echu. Hop, troc'hañ a ran ha te lakaat ar rez anezho peget mod-se kostez ha kostez. Ok. Setu. Kaout peu-près memes ment tro-dro, enfin bravoc'h eo. Lakaet e vo eo, mat eo. E-kreiz neuze, lakaat ar siro war ar gwastell etre ar sivi. Ur ront e-kreiz. Lakaet e vo er yenerez da yenad. Dilikat eo. Waou! Met ur deoc'h tudoù, gant an dra-se 'vo moaien deoc'h paboriñ e ti mamm-gozh disul.